Oh, mean this way down. I cannot say because I cannot see there. Mean I do this one. I don't know. I have to come to look later if you do already. I cannot tell you now. If you towel, I mean, oh, maybe something can go easy also. Though. You want to put this in a car already today? No. Tomorrow, no. I mean the only varnish. Yeah. Move that way a little bit. We don't need to come. We don't need to walking around here with this. Oh, they like jump follow your hand, honey. Your hand take coming here, of course. Nè phải nó bưng bơ màเร็วมาดูให้มันจบ This one have to come in this one take out Ja. Yeah, then we don't need to change this one there, okay. After we stop from there. Ei, kyllä tän voi ottaa pois tästä. Have only short way here. Have only 5 cm safe forward. But we do together own no mitä? Or leave them out? Ei ku, odota nyt. Leave them out like that. Yeah. Have to do from here to there. Yeah, they have to stop like that. Oho. If you need to do, you need to Mutta do. kun täälläkin on kato. Look.เอากระเวทเต้นบิดนี่ I do from here first. Joo. Katsotaan.พี่น้องแล้วเลือดจางนี่ห้องปีกแล้วล่ะจ้ะห้องก็สิบางเยอะโตกับเปลี่ยนนะจ๊ะบางอันกับบริเปลี่ยนจ้ะห้องก็มาเฮ็ดแต่ปกติใหม่แล้วก็อีพอมันก็เอาอันนี้เขามาใส่ใหม่นะจ๊ะนี่เอามาใส่ห่อออกไปล้างบัดนี้ห้องก็เสียไปใส่รถนะจ๊ะพี่น้องเพื่อนๆนะจ๊ะไปเบิ่งน้ำไปเบิ่งจ้ะเอาเสียไปใส่ในรถนะจ๊ะเนาะว่ามันจะเป็นจังไดเนาะนี่เนาะสายไฟนี่เนาะโอ้ยนี่จ้ะที่มองห่อออกไปล้างนะจ๊ะนี่ห่อไปหลังเลยจ้ะนี่ถอดออกเบิร์ดเลยจ้ะนี่พี่น้องเอาออกไปหลังแล้วห่ออีพอเป็นใส่ไหมจ้ะข้างในก็จะเป็นอย่างสีนะจ้ะเนาะนี่ข้างล่างหมดเลยจ้ะถึงสนิมจ้ะก็จะไปเบิ้งเอาไปใส่รถจ้ะนี่จ้ะพี่น้องเขาจะเอาใส่ในรถนะจ้ะมาเบิ้งกันนะจ้ะว่ามันสิเป็นยังไงเนาะก็บ่ได้ง่ายนะจ้ะพี่น้อง What about this one? Not go in the somewhere yet. เดี๋ยวไอ้ดูสันทางนี่แหละดูไปดูดีเปิดนะแต่พี่น้องเขาเบิ้งนะจ๊ะโอ้นิดหน่อยนึงนะจ๊ะพี่น้องเขาจะเอาใส่นี่มันก็มีต่างลายแต่ตรงนี้หนังเป็นหนังเนี่ยเนาะ Se me nyt niin hirveästi niitä tulee. เปิดของสตาร์ทของสมอง Joo, we don't start from big. Varo nyt kun my thing inside. Noin. No niin, odot. Have more coming. Now coming big than that. โอ้ย This now like a พูดอย่างนี้ใส่ yeah, odota. This is like a last size. ใส่ตะโกนพูด Not go there now. You have to wait some time. เออ It's not helping you. I cannot do that and you try to go through. No, I need it pin. Already do it. Or
Noni, now you can take all. There. Noin, odota sit. Now you can take them same time. Noin, sitten taas have one more plug. Noni, sitten vaan vedät siitä. Noin. Noin, odota. Noin, odota. Nyt now no more. Now we have to take left side johto. Have same like the first johto now. This have to do down this one after have placed. No niin, otas nyt sinne päin. Vähän matkaa. Vedät sinne. Noin. Now they are some more. Maybe have to go vähän more there that side. Vähän more. Noin. I think so. I think so. Now they are all in. This few box have to go there. Täällä ja I come to look that side. พี่จ้ะพี่น้องสุภาพพี่น้องไปเบิ่งเนาะจ้ะว่าสายมันไปถึงมันไปใส่เนาะจ้ะพี่น้องสายที่เฮาใส่บางหันมันเป็นคือเฮ้ยขอโทษจ้ะสายไฟบางหันมันเป็นสิมาทั้งผิดเลยจ้ะพี่น้องสิมาเป็นสายไฟหนารถจ้ะเป็นสายไฟหนารถจ้ะพูนห้องหน่อยๆอยู่หวังผลจะเป็นเฮาใส่แต่มันก็สิมาผิดจ้ะผิดสิมาเบิดทั้งผิดเนาะจ้ะจากปุ่มมาผิดจ้ะพี่น้องก็สิมาเป็นสายไฟรถนะจ้ะสายไฟหนารถจ้ะแต่ว่ามองสิเอาใส่กันน้อยๆเป็นน้ำอีพอหมดจ้ะมันก็เอาใส่บางงานนะจ้ะพี่น้องรถเฮามันพ่นสีเห็นหยังเรียบแล้วจ้ะก็นี่ถ้าเฮาอีกอย่างสายมันก็มีสิทธิ์สิหักได้เลยจ้ะพี่น้องก็เฮาบ่เฮ็ดก็ระวังเนาะสายไฟที่เฮาปิดมื้อนี้ล่ะจ้ะจะเฮาใส่เพราะว่าสายไฟทุกสายนี่เฮ็ดใหม่เบิดเด้อพี่น้องเอ้ยถอดออกเบิดเลยจ้ะทุกอย่างนี่เฮ็ดใหม่เองจ้ะเฮ็ดใหม่เบิดสายไฟอีพอเพิ่นเฮ็ดนะจ้ะเพิ่นเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าก็ใส่เวลาหลาย Almost impossible do there. สวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะเนาะมื้อนี้หนาวจ้ะหนาวเราก็ไปเอาหิมะลงเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆไม่เห็นรถอ่ะจ้ะมาเดินสายไฟรถเนาะจ้ะเนาะสายไฟอันอยู่นี่แหละจ้ะทั้งเครื่องข้างหน้านะจ้ะมาใส่สายไฟหน้ารถจ้ะ Come in this way Sumatera Utara Kato kun they have to tuolla, kato. Not cold touch นั่น there. ละตัวปลอกเขาสิได้เห็นเป็นช่วงใกล้ๆเอาจ้ะพี่น้องก็เฮ็ดไกลๆแล้วมันต้องได้ยกกล่องนะจ๊ะให้เห็นแบบใกล้ๆเอาดีกว่าเนาะมันสิได้เห็นมุมกว้างจ้ะอีพอเพิ่นปิดส่องที่ว่าเฮาเอาสายไฟเข้ามาแล้วจ้ะเมื่อวานนี่ของเครื่องนี่สายไฟนี่เต็มตึงจ้ะพี่น้องใช้to do down first มั้ย do down first then we can easy Yo, maybe everything easy. Well, I tried it. I want to try anything. Dip I tried. I'm small hand. Call something like that. Have to come up too much. But do that black one inside there first, so that not have water go in. No. Do this inside for water not go there first. Where they be? Think for where water can go inside first. That you cannot do that inside. You touch little bit, they already go out. Have to come up 1 centimeter that first. If I try. I want to try. Chop. That means you go try only way. Yeah. Anything you can wait too. Mean did have up or down. Cannot do. So you cannot go up to you. Oh, mean this way down. Mean I cannot say because I cannot see there. I do this one. I don't know. I have to come to look later if you do already. I cannot tell you now. Can have very different piece for what go under and what go up. Oh, then
if you say like that I take out I change because this I do what do already before that's that I don't take anything out because I do this way what you do already before to say that can be down this can be up this be down so I want to be way down give me I think that can see very well where they have slots. yeah What go under and what go up. This way. you mean this way up I want to do down But you can know that black there, that rub, that's one. yeah To close that hole for that rain not yeah go inside. this I do down for you first okay แล้วได้กันบีin the hole นี่แหละThey don't go anywhere, they be in the hole what you see. So now No, today I give you the all. I only drinking. I show you what do. why not go inside? Because if you don't move that rubber in the right place, you cannot do that inside. นี่ I try I saw more like this แหละนี่ you come to do นะ I do for you like this come to do I think that little bit easy for you นะ No. mean you can do you up But one this- hand do up there Yeah, but it's not hard if you do like that. oh after that you try to do up inside after that that can be in the hole That's not the problem. I can open that now. You see that go out all here, that glue. because I see you cannot do inside I see But it's not hard. Do like that. You don't give I time for do. No, now I need to do that black glue there, and I need one screw. จ้ะพี่น้องเขาสิมาเอาเจ้าข้าเจ้าเอิญนี่ยังเรานะจ๊ะจำบ่ได้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะนะจ๊ะเนาะเขาจะเอาใส่รถจ้ะพี่น้องเขาจะเอาใส่เพราะว่าเราทำเสร็จแล้วจ้ะ Oh, อะไรอย่าลืมจ้ะ yeah. วันนี้ไม่มาตกจำทำก็จะพี่น้อง We have to go to the tonight. Take out. มาจ้ะพี่น้องมาเอาอันนี้ใส่รถเนาะจ้ะเนาะนี่จะเขาเอิญนี่ยังเราจะจำบ่ได้เนาะพี่น้องแต่ว่าเขาจะเอาใส่รถจ้ะจ้ะนี่จ้ะนี่ก็เลยท่านก็สิพยายามทยอยเอาใส่รถไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเห็นมันอันใดเห็นแล้วเขาก็เอาใส่ไปนั่งจ้ะพี่น้องจะเป็นนึกได้จากสายไฟที่เขาเฮ็ดมันนี่จ้ะเขาเฮ็ดมันนี่เนาะสายไฟที่เหลือจากที่มันไปทั้งผลจ้ะมีกระส่องน้อยๆที่เขาเอาใส่ไปจ้ะพี่น้องนี่จ้ะเป็นส่องน้อยๆนี่จ้ะเต็มตึงเลยสายไฟเป็นส่องน้อยๆนะจ้ะเนี่ยกระสิเหลืออยู่ที่นะจ้ะฟังจ้ะแต่ว่าก็ยังอีกหลายจ้ะพี่น้องเพราะเขาแล้วด้วยจ้ะเด้อโอเคค่ะมื้ออื่นเด้อจ้าเด้อจังสิเอามาใส่ไฟหน้ารถจ้ะมื้อนี้ก็คือเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะจ้ะเนาะจังใดก็ถ้ามากระชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้อ้อยสาวอุบลกับอีพรให้แน่เด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสิเสียเวลามาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะแล้วก็มื้อนี้ก็แค่นี้ละจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีจ้า